Это речка, может, там какая, или пруд. Пирӗн те тӑванӑмӑрсем, чунташсем ҫитрӗмӗр Чӗмпӗре. Халь Чӗмпӗрте пирӗн пата тата икӗ ҫын хутшӑнчӗҫ. Пирӗн паян ҫитмелле Ҫӑрттанлӑна. Унтан вӑл тата пӗр пилӗк ултӑ сехет каймалла. Тин кӑна эпир Курташкӑпа калаҫрӑмӑр, вӗсем пире кӗтеҫҫӗ. Халь пирӗн каймалла Сызране ҫити. Сызране сылтӑмалла Мускав трасси. Мускав трассинче Кузнец хули патӗнче кӗпер айне анмалла та вара унта уже Ҫӑрттанлӑ. Вӑл пӗр 30 километр. Халӗ пирӗн ҫӳлте йӗркеллӗ пырать, икӗ автобусӗ те аван, чупаҫҫӗ, пурте сырӑ, сывӑ. Халӗхе аван, ҫавӑн пек пултӑрмалла ӗҫлет. Село Версино, райцентр, основано в 17 веке, 1648. Эсӗ Нурлата кайман-и вара? Нурлатра? Ҫук. Кайман-и? Пушӑ мар. Пушӑ мар. Шыв ямалла. Шыв ямалла. Райцентр. Ҫӑрттанлӑ. Халь халь калаппӑр мӗне? Бикмурза. Бикмурзана калаппӑр. Пан Комсомольский районӗнче Курдыра ял пурччӗ Бикмурзина. Вот кунта та Бикмурза. Чипер ҫул пултӑр. Чипер ҫул пултӑр. Первый августа в честь его, его памяти будет первенство. Первенство Райцентр также должен быть. Районный центр, да? Да, Неверкино должен быть районный центр. Ну, это не центр, наверное, в смысле, это еще окраина, центр, наверное, дальше. Но это райцентр должен быть. Неверкинский район, значит, это райцентр. Пӗлмесен те шыраса тупаҫҫӗ. Пулнӑ тесе те ҫырса хураҫҫӗ. Ман ят Строгин Михаил Алексеевич. Ҫиччӗмӗш ҫул кунта ӗҫлеп. Пирӗн ялта пурӑнаҫҫӗ ултӑ ҫитмел ҫын. В основном чӑвашсем. Мишерсем те пур, вырӑссем те пур. Халӗ корейцсем килчӗҫ тата виҫӗ ҫемье. Миҫемӗш ҫулта ҫак ял пуҫланса кайнӑ-ши? Ну, Каласа пирӗн ял параймастӑр? пуҫланнӑ пӗлтӗр 300 ҫул тулчӗ. 300 ҫул. Ӑҫтан куҫса килнӗ-ши вӗсем хӑш тӗлтрен? Пирӗн ӑна точно пӗлмеллине эп час слушаю урӑх ҫынна калап Михаил Геннадьевича, вӑл ял авантарах каласа кӑтартнӑ. Вӑл Пур пирӗн вырӑнсем ӗлӗкхи ӗмӗртен ӗмӗр вот пулнӑ же Волжская Булгария, пирӗн граница Волжской Булгарии Пензенской облаҫран иртет по Суре и ста Золотаревка пирӗн. Вӑл граница Волжской Булгарии пулнӑ. Хусантӑр вот ӗмӗртен ӗмӗр вӑл пырса иртнӗ. А кунта пулнӑ ӗнтӗ чӑвашсем. Волжской Булгарине вадичченех, унчченех. Малтан килсе пурӑннӑ кунта нумай тупрӗҫ раскопкӑсӑрах, ну, когда стройка, хуҫан мӗскер ӗлӗкхи япаласене, вот, и нумай масарсем пирӗн пур ҫывӑхра. Вот. Ҫав масарсенче пӑхсан, шухӑшласан, упоминание пур кунта Неверкинский район ҫинчен, упоминание пур 1500 1500 год тоже, вӑл мӗнрех литературе пур упоминание. Вот. А хотя пирӗн считается, что 300 лет мӗн пурӗ отмечать тӑватпӑр кунта. Ял ҫинчен ял пӗлтерлӗ ҫул, пӗр ялӗ отмечать тӑвать, тепӗр ялӗ отмечать тӑвать. Тутар ялӗсем те, чӑваш ялӗсем те пурте вӗсем пӗрле считают, потому что мӗнрен килет вӑл? Эпир хамӑра счет тытӑнатпӑр. Вот от Неверкина, хуҫан Невера, Кибекеев, Невера, шухӑшласа пӑхӑр мӗнле. Невера, Невера вӑл вырӑсла сӑмах пулать. Невера вӑл чӑваш сӑмахӗ те мар. Вот Невера. Если Невера сӑмахӗпе православные священниксем крестить думаҫҫӗ. А чӑвашсенен чӑвашсем ячӗ хушшинче Невера ят ҫук. Ун пек ят чӑн чӑвашсен ячӗсем. Ну, эпир калатпӑр ҫавӑн пек. Вот. Эпир халь ӗнтӗ куҫса кайнӑ пурӑмӑр халӗ вырӑс енне. Ну, каламалла, что ну, православные эпир пурӑмӑр та. Вот камсем пулнӑ, камсем приняли мусульманство, вӗсем урӑх ялта пурӑнаҫҫӗ, халӗ вӗсем те татарӗсем чӗлхине те илнӗ полностью. Пирӗн кун, пирӗн ҫавӑн пекрех. А хӑҫан пулнӑ, ӑна пока исследователь ждет. Пока ждет хӑҫан ҫынни киле, тупе, шыре и каласа паре пире. Хӑҫан кунта ҫын пурӑнма килнӗ. Пирӗн пур тупрӑмӑр кунта пурты бронзовый века. Вот. Вӑл пурты, пурты, скорее всего, пулнӑ ну, 2000 лет до нашей эры. Вот 2000 лет до нашей эры, ну, хӑҫан калӑпӑр-ха пӗр чӑвашсен не просто язычество пулнӑ, каланӑ, конечно, чӑвашсен язычество пулнӑ, кунта но унта отголоски зороастризма, религия, сильнейшая религия, унта письменность, культура, значит, вӑл не калама пулмас, мӗн тесе анчах язычество, просто язычество тесе. Культурӑран килнӗ, вӑл культура пулнӑ, вӑйлӑ пулнӑ, ҫавӑнпа чӑвашсем вӑйлӑ тӑраҫҫӗ. Пирӗн кунта ҫавӑн пек пулнӑ. Пирӗн акӑ Полубояров ученый пур. Халь акӑ шурӑхларах ҫыркалать, конечно. Вӑл Полубояров Мускавра пурӑнать, местный ученый. Был нумай ҫыратчӗ дохристианскими чувашскими именами названы реки, ну, вырӑсла пӑхса карам ӗнтӗ вӗреннӗ, мана, может, ҫӑмӑлрах та. Вот, названы реки нумаяк Пенза енчен килен кунта. Ҫырми ячӗсем, кайран урочище, ну, вырӑнӗсем ҫавӑн пек урочище те пӗрле халӗ. Вот, кайран, ну, нумай ҫавӑн пек. Дохристианские чувашские имена. Вот, например, река Юловка, вот у нас Ширамалая чувашские имена, река Ишимка. Кстати, река Илимка тоже пирӗн. Илимка, Илем, красота. Вот, от этого ҫавӑнран пырса кайнӑ. Вот. Кайран пур унта ялсем куҫакан халь унта вырӑссем пурӑнаҫҫӗ, Мордва. Пирӗн пур кунта хушсамага христианизация происходила, ну, христианство принимали. Чӑвашсем ӑнланса кайман мы пурне, вырӑс, вырӑссене. Хальте пур-ха, ман анненен сӑмахӗсем пур. Вырӑссем килнӗ пек. Вӑл хурать те калать, вырӑссем килнӗ пек. Вот, хотя вырӑссем пире культуру принесли. Пысӑк культура поднялись нумай. После этого кунта пулнӑ электрон эпир чӑвашсем пурӑннӑ слабенько каламалла. Пирӗн пулман пӳртсем хоромы кирпичных домов, Мускав ҫумнерех пӑхан. Тата пирӗн пулнӑ ӗмӗртен ӗмӗр пӳртсем ҫурт, ҫурт теҫҫӗ ӑна. Пӳрт, ҫурт теҫҫӗ. Ну, ҫурт вӑл, скорее всего, окружение, наверное. Мне ҫурт и, скорее всего, юрта тоже окружение. Вот, пирӗн пурне сразу пухса калаймастӑн. Ну, древность ман астуса калас килет. Стан малтан пуҫланса кайнӑ. Ҫавӑнпа та путать тӑвап кӑштах. Хӑвӑр пирки кӑштах каласа пар-ха тарашӑн. Эсир ҫак ялта ҫуралса ӳсни, ҫак Пикмӑрса ялне эсир каларӑр 300 ҫул терӗр. Ну, 300 вӑл отмечали. Халӑхӗ, ҫакӑнта пурӑнакан халӑхӗ вӑл мӗнле вӑл куҫса килни ӑҫтан та пулсан или ҫак вырӑнтах пурӑннӑ-ши вӗсем? Ман шухӑшпала, ну, эпӗ шухӑшлап ҫавӑн пек. Эп шухӑшлап, ман письменный источник как информация пур. Вот ҫак Полубояров ҫырать, что основали тенӗ унта ясачи чуваши. Вот мӗнле каламалла, свободные люди были ясачи чуваши. Вӑл ҫырать, и вӑл унӑн источникӗсем мӗнрен? Значит, лешего, мӗнле калаҫҫӗ сказки. Сказки теҫҫӗ ӑна. Ну, сказки, потому что эпӗ Алеева чуваш, татарское село. Алеево считается татарское село. Не то, что Бикмасеевка, Бикмурзина. Вот Бикмурзина чувашская, Бикмасеевка татарская. Карен Бикбулат, Бигеева. Все на мӗн на бик пырать. Вот. Вӗсем, в принципе, один корень имеют. Вот. И мен зама калариха кунта учительница килнӗччӗ. Калать, пирӗн кунта некрещенные были, пытарма каяҫҫӗ пулнӑ тутар ялне. Пирӗн кладбище ҫинче пур чул выртать. Пытарнӑ мусульманина. Но вӑл пулнӑ мусульманин, был чӑваш. И пур в этих книгах... Тутарланнӑ чӑваш пулнӑ. Ну, тутарланнӑ вӑл. Ну, пур пирӗн ҫак Бикмасеевкаран килнӗ чӑвашсем пӗр пӗррем пур. Вот, Бикмасеевкан килнӗ. Вӗсем чӑваш пуласшӑн пулнӑ, чӑваш пулса юласшӑн пулнӑ. Вот. Ҫавӑнпа вӗсем кунта юлнӑ. Но вӗсем тутартан мар чӑваша куҫнӑ. Вӗсем чӑвашах пулнӑ. Унта чӑвашсем йывӑр пулнӑ, ну, ҫав сӑмаха ҫаврӑнса калап. Йывӑр пулнӑ. Вырӑслан карман, хураны, ҫак анне ҫинче хамӑн анне калани ҫинчен калап. Хураны пӗлмен. И вӗсем чӑвашпа тутарӑн те пӗр мишар тетпӗр, потому что пирӗн мишеры, тутар мар, татары, а мишеры. Вот. Вӗсем, вӗсем тоже происхождение кунта, местное происхождение. Ҫӑмӑрах пулнисене лера каяҫҫӗ те, чӗлхи йывӑр мар, пӗр чӗлхех, куҫаҫ калаҫаҫ. Если религии приняли, значит уже тӗртмеҫҫӗ пулнӑ. А если религии не приняли, пирӗн нумай халӑх Турцине куҫса кайнӑ кунта. Трам нумай халӑх кайнӑ Турцине. Мана знакомая бабушка хам пӗлекен, вӑл мана калатчӗ. Ҫак бабушка. Унӑн хӑйӗн дяди, и унтан ҫырать ӗнтӗ письмо ҫырать Магомед Аглы. А ячӗ ку ман бабушка Суямна Катя ӗнтӗ. Вот Суя, ну, Зоя пулса кайнӑ вӑл христиан, христианка уже. Ну, православную религию приняла. Вот. Вӑл ӗнтӗ пӗлсе калатчӗ, ҫавӑн пек ӗлӗкхи ҫынсем ялт пӗлекен ҫын пурччӗ. Эпӗ ун патне первый раз кайрӑм, вӑл пирӗн как Ванга пек ҫынччӗ. Вот. Эпӗ ун патне первый раз кайрӑм, пытӑм это. Мана калать, эс кам-ха? Мана палламас. Эс кам-ха калап та, так ун пек, ун пек. Вӑл мана калать, сан ак тетю пур, сан акку пур, сан братёкӑсем пур, сан ялт пӗлет. Хотя вӑл нихҫан та курманччӗ. Вот. Вот, вот ҫавӑ калать хӑйӗн тетӗшне. Пур, пур юрри. Пирӗн атьӑр тӑвансем тинӗс лешенне унта курӑпӑр. Ҫак юрӑ ҫӗкленӗ пирӗн юрӑ кунта популярный, аван пӗлеҫҫӗ, пурте юрлаҫҫӗ. Паянхи кун ҫак ялта пур Неверкино ял ӗнтӗ. Вӑл куҫарсан ӗнтӗ тӗне йышӑнманнипе ҫавӑн пек ят панӑ пуль ӗнтӗ. Ҫапла-и? Ну, тӗрӗс, шухӑшӑпа тӗрӗс. Сирӗн халь ҫак ялта Пикмӑрса ялӗнче пурте православи тӗнне йышӑннӑ скерсем пурӑнаҫҫӗ? Пирӗн православи пирӗн православи ӗлӗкхи чӑваш тӗнне собранийӗсем те пулӗ. Мӗн пур районра пирӗн мӗн пур районра мӗн чухлӗ чӑваш пурӑнать пирӗн пӗр 5000 чӑваш пурӑнать пулӗ районта халӗ 16 000 население, ну, 5000 примерно чӑваш пурӑнать. Чӑвашсем тытӑнаҫҫӗ-ха. Если вӗсем валли условия создать, вӗсем тытӑнӗччӗҫ. Тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем хӑйсен ҫӗр, ну, патриоты темелле. Патриот вӑл непереводимое слово. Ҫӗр, ҫӗршывӗшӗн тытӑнаҫҫӗ. Ну, тӗн илнӗ кунта, ну, пӗр 150 ҫул та иртмерӗ-ха пулӗ, наверное. Просто ӗнтӗ улшӑннӑ. Вот. Тӗн илнӗ христианство. Ҫавӑнпа пӗр ӗнтӗ вырӑссене куҫса кайнӑ. Ну, нумай тӗн илекенӗсем мусульманство пирӗн ҫавӑнпала татарских сел очень много. Вӗсем в основном, вот, ну, вӗсем калаҫҫӗ урӑхла, конечно, кӑшт урӑхла. Хотя согласиться вӗсем, ну, отказаться не могут. Ну, пур отклонение уже халек с востока принимают, много, много чего там это. Вот. Ну, Бикмурзина и Неверкина. Неверкина Чертанлы ячӗ. Чертанлы, Чертан, Чертан щука, щучье место. Чертанлы. А Неверкина пулса кайнӑ Невера. Вот опять ҫавнах ҫавӑрса каять тепӗр хут. Вот. Невера Кибекеев пулнӑ ун фамилия. Вот, пирӗн ак на въезде ҫырса хунӑ 1800, я ҫавӑнпа астӑвасшӑн та мар. Потому что унта ҫырнӑ тӗрӗс мар. Краеведческом музее урӑхла совсем ҫырнӑ. А на самом деле основание села был намного раньше. Вот. Чертанлы тенӗ. Чертанлы вырӑнне вӑл Неверкина уже Неверкина в честь Неверы. Вӑл не верил, шухӑшланӑ мӗн пур ӗнтӗ кам пур, вӑл неверующий, а на самом деле верил-то в своего Бога. Вӑл верующий пулнӑ, а ячӗ он ячӗ он Чӑваш пулман. тӗнне тытса пынӑ ӗнтӗ. Вот чӑваш тӗнне тытса пыракан пулнӑ. Паянхи кунччен пур-и ҫавӑн пек ҫемьесем ҫак ялта? Паянхи кунччен кӳршӗ ялсенче. Кӳршӗ ялсенче ниҫта та ҫук. Чӑваш тӗнне тытакансем никам та ҫук. Но пур чӑваш тӗнне тытаканнисенӗн ачисем. Хӑшсем халь те астӑваҫҫӗ. Пурне, пурне те. Вот. Ну, чӑваш енне пултӑр тесе эпӗ кашни ҫул эпӗ така янтлап. Ну, унта тӗрӗссипе така кирлӗ, Чук тӑватӑр ӗнтӗ. Ну, чук, чук тесе калама ҫук. Чӑваш мӗне сӑрине кам туса килет, кам. Кам мӗнле, ну, тӗрӗссипе кашни илме, ну, хоть пӗлччӗр тесе. Астутӑрччӑр. Ушкӑнпа пуҫтарса уяв тӑватӑр ӗнтӗ. Уяв тӑватпӑр. Ну, уяв, пирӗн уявсем акӑ Троица. Троица уявӗ пирӗн те пысӑк уяв. Троица вӑл чӑваш уявӗпеле пӗрле ҫывӑх пырать. Мӑнкун тоже чӑваш уявӗпеле, ак, ӗлӗкхи чӑваш уявӗсемпе. Ну, хӑвӑр калӑшле 150 ҫул калла кӑна православи тӗнне пӗчӗккӗн йышӑнма пуҫланӑ тетӗр те йӗрӗ паллах юлмалла ӗнтӗ пурпӗр. Йӗрӗ пырать, конечно. Халӗ эп каласшӑнччӗ, пирӗн акӑ чӑваш мӗнсем тытакансем пур. Михаил Александрович ман ҫумра тытать, тӑрать. Ҫумра тӑрать. Вот. Михаил Александрович. Вӑл вӑл каласа парать. Вӑл каласа парать Вот Михаил Александрович, он учитель кунта в школе. Дома музей имеется. Вара. Вот вӑл каласа парать тоже нумайрах чӑвашсем ҫинчен. Унӑн корень, ну, он как раз чӑвашсем ытларах унра тытӑннисем. Вӗсем Кутузов, потому что ытларах чӑвашсем тытӑнсем. Сире сӑмах паратпӑр. Паллаштарӑр-ха хӑвӑрпа, мӗн ятлӑ эсӗ пулатӑр эсӗр? Халӗ ман чӑвашла каламалла вырӑсла. Лучше чӑвашла калаҫма. Ну, чӑвашла эпир пирӗн эпир Кутузов весенчен пирӗн мӗнле каламалла? Алексеев пулнӑ ӗлӗк кунта. Пирӗн эп родословное древо натурам да ман где-то ман пинте ҫичҫӗр утмӑл саккӑрмӗш ҫулччен тухрӗ. Пирӗн ял историне каласа кӑтартрӗҫ пулин те кунта. Халӗ мӗн калас? Пирӗн пире ведь чӑвашсене ирӗксӗр тӗне кӳртнӗ. Ҫавӑнпа ман ӑрура ман асатте, асаттенӗн ашшӗ тӗне кӳртнӗ насильно та вӑл каялле 22-ре мишер мӗнне каялле илнӗ. Халӗ те масар ҫинче пирӗн туссен ман ӑрура халӗ вӑл масар ҫинче пытарнӑ мишер йӑлисемпеле. Ну, а кӳршӗ ялта Пикмасеевка вӑл мӗнле каламалла, ҫав Пикпӑлата ҫӳрет пулнӑ, ӑна мусульманство принимать тунӑ вӑл, каялле христианствӑран и каялле и мӗнле каламалла, молиться тӑвма ҫӳрет пулнӑ. Ну, эпир ун хыҫҫӑн те урӑххисем пирӗн туссем никам та мусульманство принимать туман. Ну, ялта пирӗн манӑр ура ун пекки пур. Ну, эпир мӗн пурӑмӑр христианство христианинсем мӗнле каламалла. Ну, ял пирӗн мӗн калас ялпа, ял пирӗн миҫе виҫҫӗ ҫул те ҫитет. Пӗлтӗр, наверное, брат мечат турӑмӑр. Ҫавӑнпа пирӗн ялта пит ӗҫлекен халӑх, чӑвашсем ытти халӑха хирӗҫ мӗнле каламалла выҫӑллӑ-тутӑллӑ пурӑнман, ӗҫлеҫҫӗ чӑвашсем пирӗн. Мӗнле каламалла, да та калас. Эп шкулта ӗҫлеп, акҫа шкулта. Коллектив пирӗн 23 ҫын. Ялта пирӗн клуб пур, памятник пур, правлени, столовая, садик пурччӗ хупӑнчӗ, лавкка, чиркӳ. Пӗр-икӗ ҫул каялла уҫрӑмӑр. Лавккасем нумай. Ял тӑршшӗпе асфальт, асфальчӗ пӗтрен те. Ну, пирӗн клубра, шкулпа тытӑнса тӑрать ансамбль Хаяс. Акӑ вӑл участникӗсем пирӗн Галина Ивановна, Надежда Михайловна та. Вӗсем акӑ хамӑрӑн самые активные мӗнесем. Ахаяс анчах мар вӗсем. Ахаяс, фольклорный ансамбль Ахаяс пирӗн каланӑ. Ну, пирӗн ял мӗнле пулнӑ? Мана атте калатчӗ, что ӗлӗк кунта, пирӗн ялта, ҫак, ҫак тӗлте пит пысӑк вӑрмансем пулнӑ, хурамасем ӳсеҫҫӗ пулнӑ. И пит пысӑк вӑрмансем пулнӑ, и ҫав вӑрмансем мне я этот мӗн тума килнӗ те Ҫӗртанлӑна основать тунӑ та районный центра пирӗн. И пирӗн ял яланать Пит Мӑрсаль, от слова бик Мурзина, Бик Масеевка, Бик Бигеева. Виҫӗ брат основать тунӑ те ҫимишерсем калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Бик вӑл эп интернетпа пӑхрӑм, что вӑл это звание какое-то. Мурза звание. Да, Мурза. Мурза. И вот и ҫавӑнпа мӗнле каламалла. И эп ӑнкартӑм, что мишерсем основать тунӑ кунта этот, ну, Бик, Бик мӗнесене. И мишер ячӗ пирӗн, Бик Мурза. Ну, кайран те ял пысӑкланса пынӑ, вӑрманне каснӑ, вӑл хура, хурамисене те. И халӗ вӑл, мӗнле каламалла, атя калать, пирӗн пысӑк овраг пур, унта Лупашка. Ҫав Лупашкана те Хурамал тесе чӗнетпӗр, калапӑр. И вӑл Ульяновский областьри чӑвашсем калаҫҫӗ пире, что Хурамал, Хурамал ялӗ, ялӗ ҫыннисем тесе калатчӗҫ. Что из-за того, что вӗсем даже кунта. пӗлеҫҫӗ пулнӑ, что пирӗн вырӑнта ҫакӑнта питӗ нумай йывӑҫ пулнӑ, хурама. И мӗнле калама, пирӗн яла килеҫҫӗ пулнӑ, кӳреҫҫӗ пулнӑ вилни ҫынсене пытарма. Шӑмалакран, Этемкураран, ак Михаил Геннадьевич патне шурӑ ҫыран айне. Ҫавна кӑшт тӗрӗслем-ха. Пирӗн ак пур, пирӗн шурӑ ҫыран пур. Особо охраняемая природная территория турӑмӑр халӗ эпир. Ну, ӑна тӑрӑшма ҫӳреме пришлось. Нумай. Вот природная территория пур, знаменитый халӗ Красная книга, он хоть собрал халӗ. Вот. Ну, самое интересное, чӑвашсем малтан кунта пулнӑ. Чӑвашран мишар пулса кайнӑ. Вот Михаил Александрович, конечно, мишарсем тет, ну, основать тунӑ. Эсӗр мишерсене, мишерсене калатӑр ӗнтӗ тутарланнӑ чӑвашсене, ислам тӗнне йышӑннӑ чӑвашсем ӗнтӗ. Мен в церковных книгах хушама килеҫҫӗ, унта ҫырса хунӑ ҫавӑн пек, что мен куҫнӑ кунта пур. Ну, халь акӑ пӑхӑр-ха, тутарсем камталса куҫтӑр-ха кунта. Мишар никак чӑваш ене куҫаймасть. Вӑл пулаймасть. Элек менен Полубояров ҫырнӑ, мӗн пур ҫӗрте он ҫырать. Основали чуваши, Бикмасеевка, Бикмурза. Я шанмарӑм, что Бикмасеевкӑна основали чуваши. Мӗн пурне кунта по району основали чуваши. До христианск чувашские имена ял. Просто эпир халӗ пӑтраннӑ ангарса ҫитеймепӗр. До христианск чувашские имена пирӗншӗн эпир вӗренне Миша аван ятӑнче имӗш, имӗш. А вот то, что дохристианское чувашское имя, вӑл совсем ангарма ҫук ӗнтӗ пирӗнте. Не ӑнланма, не ангарма. Вот. Ҫавӑнпа тӗрӗс мар енӗ. Халӗ, конечно, ку енне мӗн тӑваҫҫӗ. Вот. Но я по литературе сужу, вот, по древности. И тогда пӗр ҫырнӑ вырӑс ҫырнӑ, уже священник ачи, вырӑссем священниксем килни пулнӑ, вӗсем изучали чӑвашсене мӗн тунӑ. Вот, книга, вӑл кӗнеке пур пирӗн библиотекӑсенче. Вот. И вӑл вӗсене ҫак, ҫаксене тоже расписывает. Мӗн чул чиркӗве килеҫҫӗ пулнӑ. А чиркӗве приписывали ун чухне. Пирӗн пур тата пӗр интересный, пӗлетӗр, до того исследователь был прям дотошный. Владимир Егорович, вот ӑна итлеттерсен, унӑн вот ҫак прям, да, унӑн ял ҫырса хунӑ, ял пухнӑ. До того хӑй те ҫырсем. Почерк мелкий-мелкий, каждой буковки четкий. Йӑхӑрса пӑхать. Халӗ хӗрсемпе калаҫ-ха. Пирӗнпе мӗн калаҫать? Хӑвӑрӑн ушкӑнӑр пирки каласа парӑр. Современный Хӑвӑрпа паллаштарӑр, хӑвӑрӑн ушкӑнӑр пирки каласа парӑр. Ушкӑрсем. Чувашне каяс килет те, йӑхӑрса илер. Юрла пӗлетпӗр. Концертсем. Галина Ивановна, Надежда Михайловна. Вара, вот каларин, как Михаил Геннадьевич, пирӗн ансамбле Хаяс уже больше десяти лет. Да. Ҫавӑнта, да. Ҫавӑнта эпир творчеством занимаемся, самодеятельностью. Сами придумываем танцы, костюмсем хамӑр ҫӳлерӗмӗр ял ҫакнӑ чувашский лад хамӑр. Эсир ҫак ялтах ҫуралса ҫак, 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 эпӗ ҫакӑнтах ҫуралнӑ, пурӑнап. Эпӗ Идемгура кунта. Кӳршӗ ялтан качча Кӳршӗ ялта Идемгура. Сирӗн ушкӑнра миҫе ҫын ансамбльтен? Эпир вуннӑн, вуниккин, пур вуниккин пур. Ну, на большие мероприятия у нас ҫирӗм те пулать. Собираемся. Ачасем тата ҫамрӑксем подтягиваются, учениксем. Юрлаҫ, чӑвашла юратаҫ юрлама. Младшие группы. Ташӑсем те хамӑр-ха ташлама тӑрӑшатпӑр, мӗн пулсассӑн та. Вара манас Возраст пулсассӑн та-ха. В принципе, эпир уже все за 40, но Не прибедняйся, 25. Ну да, на вид. не будем. Да, Ну, не вот будем. тата не хая будем ҫинчен мӗн уточнять. калан? Ну, Ну, ҫамрӑкӑрсем за 40 мар ӗнтӗ, интересно. да нет, младшая Все мы группа, одного конечно, возраста. ученики, начиная с третьего-четвертого класса. Пӗчӗккӗнесӗр ҫамрӑксене те хутӑштаратӑр Конечно, хӑрпата. художтара обновляться надо и этот, расширяться. Интерес, чтобы интересовались ачасем пирӗн что тоже. Мӗнле уяв пур, мӗн пур, пирӗн обязательно концерт иртет. Пан хӑвӑр юрӑрсемпе савӑнтаратра пире? Ҫук, наверное. Пӑха пӗр хӑнасене. Хӑнасене кӑна пӑха Тепре килсен. Тепре килсен, пожалуйста. Тепре килсен сире валли. Юрать, юрать. Ку тӑрӑхри пӗр юрра та пулсан камера ҫине ҫыртарса илӗпӗр-ха. Юрласа параҫҫӗ выляса. Юрласа та пама пултарапӑр. Артистсемпе те можем юрлама. Пӗлнӗ юрӑсене. Юрӑсене эпир обычно поддерживают приза всех сил. Тата пуҫ питӗ хавас сирӗнпе паллашма. Ӑнӑҫусем сире сунатӑп сирӗн ансамбле. Эп халӗ ак 18 ҫул ӗнтӗ вунтӑххӑрмӗшне шкулта ӗҫлеп, и ҫавӑнпа калашӗнче та сирӗн проблемӑсем ҫинче. Ак мӗншӗн, ак, допустим, халӗ ӗнтӗ ҫавӑн тери вырӑс. Пусса ҫитернӗ. Халӗ английский вырӑс ҫине пусать, вырӑс чӑваш ҫине пусса пырать. Мӗншӗн тесессӗн халӗ ҫавӑн пек вӑхӑт, что ак ачасем ашшӗ-амӑш чӑваш, ачисем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ак шкулта ӗҫлеп, эсӗ кам теп, вырӑсла уроксенче ыйтап эпир, уроксем вырӑсла ирттеретпӗр. Эпӗ вырӑс теп. Ну теп, эс мӗнле вырӑс пулма пултаран? Аҫу, аннӳ сан теп чӑваш, асаттӳ, асаннӳ сан теп чӑваш. Эпӗ, эсӗ теп, никак теп, эс теп чӑваш, вырӑс пулаймастӑн. Ҫук, эпӗ вырӑс. Ну теп, сахал-ха теп эс вырӑсла калаҫан, это не значит, что эсӗ вырӑс. Ҫавӑнпа калап, ҫавӑнпа халӗ вӑхӑт вырӑн, мӗнле калам, велени-врени, что чӑвашла ачасене калаҫмаҫҫӗ уже, сахал калаҫаҫҫӗ. Эпӗ хама илсессӗн як чӑвашла калаҫап, чӑвашла юрӑсем юрлатпӑр, мӗн пӗлнине атте-анне вӗрентнине. Ну, а мӗнле каламалла, не ҫыра, ну, по слогам вулабни, конечно, ну, чтоб, допустим, вӑл, эпӗ считаю, проблема. Ялсем хальхи политикӑра пӗтсе пыраҫҫӗ. Молодежь хуласене каять. Традицисене теряем, мӗнле каламалла. Кармун япала калакан те пӗрре-иккӗ виҫҫӗ ялсенче юлнӑ. Ҫул под современную, под современную, мӗнле каламалла. Ватӑ ҫынсем те илсе пыраҫҫӗ. Хальхи сахал юрисене пире вӗрентсе пыраҫҫӗ. Ӗҫкӗсенче те, мӗнсенче те. И мӗнле калама, я считаю, что это проблема пирӗн валли, чӑвашсем валли. Ну, ну, конечно, эпир тӑрӑшатпӑр шкулта ӗҫлесе, клубсемпе пӗрле ӗҫлесе, шкулта ӗҫлесе. Ну, ак ман хамӑн та ултӑ тӗп чӑваш кӗписем пур, ҫураллӑ ҫулхисем. Ак ман чӑваш хушпӑвӗ пур тоже пӗр ик ҫур ҫулхи. Ну, ман килте тоже музей пек мар ӗнтӗ та килте кивӗ япаласем, йывӑҫ савӑт-сапа пур, упрап ӗнтӗ мӗнле каламалла. Пирӗн атте, асатте мӗскерсемпе ӗҫленӗ килти ут вӗт. Ну, эпӗ горжусь то, что ман ултӑ хӗрарӑм кӗпи, пӗр ҫураллӑ ҫулхисем. И масмак ман пур, бесценная япала. Областьра ун пекки ҫукки.